Kto przeciw komu, ilu naszych, ilu ich i jak to się wszystko skończyło. W walce narodowo-wyzwoleńczej jest wszystko to, co w grze o tron, a nawet więcej. Jakiś brat, ktoś umarł, zaczęli się o coś bić. Piją wino, są tam prostytutki, szli jak na jakieś wesele, na imprezę. O, patrzcie, koń ma tam jaja. Jak się potrze, to będzie szczęście. Mówią, że Chmielnicki nawet w tym momencie zapłakał. Dzisiaj chcielibyśmy z tobą porozmawiać o czym? Pronarodowo Wyzwoleńczej? walce. Walce. Wszystko, co wiem o walce narodowo-wyzwoleńczej, wiem z tego podręcznika do historii Ukrainy, plus z programu na STB w poszukiwaniu prawdy, jeśli pamiętasz taki program. No to stary program. Bardzo stary program. I wszystko, co zapamiętałem o wojnie narodowo-wyzwoleńczej z tego programu, to, że Bohdan Chmielnicki zaczął tę wojnę, bo jakiś szlachcic coś tam zrobił jego żonie albo potencjalnej żonie, Potencjalnej z... przyszłą żoną. Opowiedz, co to była za historia. No więc po pierwsze, walka narodowo-wyzwoleńcza brzmi bardzo dumnie, bo ludzie w XVII wieku takiej nie nazywali. Aha, walka narodowo-wyzwoleńcza. To znaczy nie było jeszcze narodu ukraińskiego, tak jak nie było francuskiego, hiszpańskiego i innych. No, tak jak i nie było narodu moskiewskiego czy rosyjskiego na przykład. To było powstanie ludzi, głównie kozactwa, o swoje przywileje. Tak. I właśnie o tym okresie będziemy mówić. To połowa XVII wieku, powiedzmy umownie, od 1648 roku. I mówią, że do 57, kiedy zmarł Chmielnicki, a można jeszcze pociągnąć do 1674 roku, kiedy hetmana Samojłowicza mianowano hetmanem obu brzegów. I to tyle. Kończy się okres ruiny. I mamy serial Gra o Tron i mamy walkę narodowo-wyzwoleńczą. I uwierz mi, w walce narodowo-wyzwoleńczej jest wszystko to, co w Grze o Tron, a nawet więcej. Jest intryga, jest miłość. Jest miłość, która jest powiedzmy zdradą. Są bohaterowie, są antybohaterowie. No są nawet powstania chłopskie. Czyli jest wszystko. Czy ktoś tam zmartwychwstaje w tej wojnie narodowo-wyzwoleńczej? Nawet tam ktoś... Są tam jacyś charaktercy, poza duchem narodu ukraińskiego? I była taka, historycy mówią, że była Polką. To znaczy była Polką, Helena albo Olena, jak ją nazywamy. I wyobraź sobie to było po ślubie, zmarła jego żona, miał już 2 synów, 2 córki, było ich 4, ale o 2 właśnie wiadomo ze źródeł pisanych. I on bierze tę Olenę, która była niewiele starsza od samego Tymosza. To znaczy była młoda, bardzo młoda i mówią, że była jeszcze sierotą. To znaczy jest jedna wersja. Inna wersja jest taka, że pochodzi z jakiegoś rodu szlacheckiego. Ale pytanie, jeśli pochodzi z rodu szlacheckiego, to dlaczego jako dziecko mieszkała u niego? No i tak ją właśnie pokochał. Tak. A potem wychodzi na to, że pod starości Czechryński bierze i publicznie bije jego syna na targu. I przychodzi do Subotowa, wykorzystuje nieobecność Chmielnickiego w jego majątku, zabiera tę dziewczynę i plądruje cały ten majątek. Czyli zabrał dziewczynę, która Taki rakieter, to tak, bardzo, tak, XVII wieku. bardzo mu się podobała. No wyobraź sobie, podoba ci się ta dziewczyna, chcesz się z nią tam w przyszłości ożenić, a tu przyjeżdża pod starości, bije twojego syna, zabiera tę dziewczynę i pali twój majątek. No to więcej niż motywacja, żeby pójść Żeby pójść i dokopać tym ludziom. powstać, tak? I teraz Chmielnicki, no to nasz bohater narodowy, czyli zaczął od swojej krzywdy, od swojej, a potem to już, Nie, a tak żarty na bok, czy to naprawdę była motywacja, czy w ogóle. No były przecież jakieś konkretne przesłanki, prawda? Oprócz tego. aha, cóż, przesłanki to społeczne, powiedzmy, położenie naszego społeczeństwa. W XVII wieku, polityczne i ekonomiczne, tak, no nie wiem, czy w podręczniku będzie tak napisane, Przyczyny społeczno-ekonomiczne. Pierwsze, nasilenie ucisku pańszczyźnianego, 5 do 6 dni pańszczyzny w tygodniu, no to jeśli pójdziemy, wzrost podatków, pogorszenie sytuacji mieszczan, ograniczenie kozactwa rejestrowego do 6 000. No krótko mówiąc, wszystko się skumulowało. Jeszcze syna pobili i synową zgwałcili. słuchaj, no mówią, wszyscy historycy mówią, że to wzmocniło jego motywację do prowadzenia walki. Właśnie ta osobista krzywda, czyli chęć odwetu. Jak mówią, najpierw poszedł do króla, potem zwrócił się do Sejmu, no krótko mówiąc, Czyli próbował najpierw na drodze prawnej rozwiązać te kwestie, tak? bo no jeśli już mówić o początku walki narodowo-wyzwoleńczej, jak to teraz nazywamy, bo możemy dokonać analizy, to wtedy wyglądało to tak. Chmielnicki sam był szlachcicem, czyli prawosławnym ruskim szlachcicem. Jego ojciec, Michał Chmielnicki, otrzymał za swoje zasługi wojenne właśnie Subotów. To był pułk czechryński, no to się nazywało Starostwo Czechryńskie, tak? I on nawet został starostą. Starosta to w dzisiejszym języku jak no, gubernator, powiedzmy, burmistrz możemy jeszcze powiedzieć, tak?
No i on to buduje. I tylko można było to zrobić, jeśli masz wsparcie na przykład jakichś tam książąt, magnatów i w tym okresie stopniowo przybywa coraz więcej polskiej szlachty, katolickiej szlachty na te tereny i oni zaczynają wprowadzać swój model ekonomiczny. To się nazywa folwark, czyli jest gospodarstwo, tak? Wszyscy muszą pracować, bo jest zboże, tam żyto, ziarno, które trzeba wywozić do Europy. Tak jak teraz Ukraina, widzicie, cały świat teraz mówi, że z głodu tam Indie, inne kraje mogą tam wielu ludzi umrzeć, bo ukraińskie zboże jest zablokowane. No wtedy było tak samo. Ukraińskie zboże szło właśnie do Europy przez Gdańsk i Królewiec. A doprecyzujmy rok 1648. W jakim statusie politycznym znajduje się terytorium Ukrainy? Komu ona podlega? Jakie mamy w ogóle prawa? No jako naród? Jeśli Ukrainę jako państwo, powiedzmy, jeśli tak to sobie wyobrazimy, to jest to Rzeczpospolita, kraj sformowany w 1569 roku po Unii Lubelskiej. I prawy i lewy brzeg my. Lewy brzeg należy, tak. Ale jeśli weźmiemy współczesne granice Ukrainy i XVII wiek i powiemy Ukraina w XVII wieku, to sięga ona współczesnej, powiedzmy, Polski, nawet poza jej granice. To i miasto Przemyśl, to miasto tam, Chełm także jest częścią, to i nasze północne pogranicze z Białorusią, to i Brześć można nawet tam zaliczyć, to Lewy Brzeg, to Czernichów, to Perejasław, to Połtawa, to Starodubszczyzna. Wszystko. Dalej jest przyszła Ukraina Słobocka, która nie podlegała Rzeczypospolitej, a południe należało do Zaporoża, a także do Tatarów krymskich, do Hana Krymskiego. Tak, i w tym momencie politycznie byliśmy częścią tego tworu państwowego, ale w tym tworze państwowym były problemy z tym, że prawosławny, jeśli jest szlachcicem na przykład, nie ma takich pełnych praw jak polski, a dokładniej rzymskokatolicki szlachcic. Mogłeś to wszystko całkowicie rozwiązać. Przechodzisz na katolicyzm i tyle. Nie masz żadnych problemów. W rzeczywistości Rzeczpospolita była rajem dla szlachty. Prawdziwym rajem dla szlachty. Król nie miał takiej pełnej władzy na przykład jak car moskiewski, tam była pełna tyrania. Oni mają taką złotą wolność szlachecką. Wyobraźcie sobie, Sejm się zbiera, cała szlachta i jeden szlachcic może powiedzieć, nałożyć prawo weta. Czyli cała bracia, całe bractwo musi dojść do porozumienia. I to utrudniało sytuację. I Ukraina u nas po Unii Brzeskiej z 1596 roku, kiedy powstała Ecclesia Rutena Unita, czyli ruski kościół unicki, który przyjął niektóre dogmaty papieża rzymskiego i jego zwierzchnictwo. I tak to zostało, że cerkiew prawosławna, ci, którzy nie chcieli przejść na Unię, znaleźli się poza prawem. Dlaczego na Białorusi na przykład Unia stała się bardziej wpływowa niż na terenach Ukrainy? Ponieważ mieliśmy pogranicze. Step to Zaporoże, które było kolebką kozactwa. Ludzi wolnych duchem, ludzi, którzy nie byli nikomu podporządkowani. I kozactwo właśnie dało możliwość cerkwi prawosławnej również zachować swoją autonomię. A czym jest cerkiew prawosławna, wiara? To była w tamtym czasie główna tożsamość ludzi. Mówisz, jestem prawosławny i tyle. To znaczy, jestem Ukraińcem, można tak rzec. Jesteś katolikiem, to koniec. Nie jesteś już Ukraińcem. Słuchaj, tutaj jest napisane, że w styczniu 1648 roku hetmanem wojska zaporowskiego wybrano Bohdana Chmielnickiego. Wspomnieliśmy właśnie o Zaporożcach. Rozumiem, że w nim wezbrał ten wewnętrzny żal, zrozumiał, że musi coś z tym zrobić. I co zrobił w pierwszej kolejności? Zapewnił sobie wsparcie Zaporożców. Cóż, to już po tym, jak mu odmówiono. No tak, przeszedł już przez wszystkie instytucje biurokratyczne. Wszyscy mu powiedzieli, że pańska sprawa, jak to by dziś ujęli w prokuraturze. Brak jest podstaw do wszczęcia postępowania karnego. Brak podstaw do wszczęcia postępowania karnego. I zrozumiał, że musi się zwrócić do kogo? Do kozaków zaporowskich, prawda? Tak, właśnie do tych, którzy byli, powiedzmy, nielegalni. To znaczy, to było... Nie rejestrowi. Bo byli rejestrowi, tak? O tym czytaliśmy. Sam Chmielnicki był przecież kozakiem rejestrowym. Tak, i on tam idzie. I Kim są kozacy rejestrowi w dwóch słowach? kozak rejestrowy. To kawalerna? armia? Słucham? Prywatna armia? Prywatne firmy wojskowe, nie? Cóż, coś w tym rodzaju. Ale trzeba zrozumieć, że dzisiejsza firma czy organizacja wojskowa jest czysto militarna, a dawniej kozak to był stan społeczny. To stan społeczny, po pierwsze, a po drugie, rzeczywiście człowiek rzemiosła wojennego. A kozacy rejestrowi to ci, którzy służyli Rzeczypospolitej i którym płacono ze skarbu państwa. Ale mieli własnego obieralnego hetmana, mieli na przykład własny sąd, nie podlegali sądom królewskim, mieli swój sąd. I to była niewielka, ograniczona liczba mężczyzn, którzy mogli być kozakami rejestrowymi i przeważnie kozactwo rejestrowe chciano ograniczać, a nawet zlikwidować.
Czasem nawet mówili, no koniec, nie możecie wybierać hetmana, my wam narzucimy komisarza. To się nie podobało. A na Siczy, czyli na Zaporożu, tam wszystko wyglądało inaczej. To była wspólnota wojskowa mężczyzn, którzy dawali wszystkim popalić, oni tam przybywali, to byli awanturnicy. To byli uciekinierzy, byli tam ludzie ze wszystkich stanów społecznych. Można było spotkać zubożałych szlachciców, jakichś tam książąt na przykład. Tylko absolutnie nie kobiety. I tylko nie kobiety, na samej Siczynie. Ale mówią, że obok w Kureniach kobiety zawsze były, nawet się tam żenili, mieszkali w innych miejscach. Wybaczmy im ten seksizm, nic się nie stało, tylko nie kobiety. Tak, no tak to właśnie było. Bo wyobraź sobie, wspólnota wojskowa, tylu mężczyzn, trzeba się jakoś utrzymać. I to było wiele tysięcy. Można było zebrać 30-40 tysięcy takiego wojska. I dokąd udaje się sam Chmielnicki? Na Zaporoże. A Zaporoże, wyobraźcie sobie to peryferię Rzeczypospolitej. Jeśli tam cię sąd na przykład skazał, no wiesz, na karę śmierci, na egzekucję, to dokąd uciekasz? Na Zaporoże. Przyjmują cię jak brata, zostajesz kozakiem. I wpływu na to terytorium nie ma żadnego. Nie ma tam, powiedzmy, wydajcie ich, a my mówimy, że my swoich braci nie wydajemy na przykład, tak? Koniec. On jest nasz, on jest kozakiem, on jest zaporożcem. I dlatego Chmielnicki idzie tam, bo tam nie sięgała władza Rzeczypospolitej, powiedzmy królów czy samej szlachty, i tam znajduje dla siebie pomoc. I mówimy, że on powstał z powodu swojej krzywdy. No wyobraź sobie, jeśli po prostu zabrali mu tę przyszłą żonę, tę kobietę, tę dziewczynę, która mu się bardzo podobała, i on mówi: tak, dość, chcę powstać, wyzwolić naród ukraiński, no ile można. W tamtej terminologii. Naród ruski, tak, prawosławny naród ruski spod polskiego, katolickiego, powiedzmy, jarzma, tak, tej niewoli, to nie mogło mieć miejsca. Sam Chmielnicki był bardzo lojalny wobec Rzeczypospolitej. Był lojalny wobec króla Rzeczypospolitej. Jego ojciec również był tak lojalny. To znaczy, to były relacje oparte na wasalstwie. Czyli ja wtedy służę, jestem lojalny, ale w końcu mi dopiekło. I kiedy przybył na Sicz, to w ukraińskim społeczeństwie działo się to samo w innych rodzinach. To się przeplatało na przykład z innymi ludźmi, u których działo się coś podobnego. Możemy tylko wyobrazić, jeśli To podobny? tak, taką osobę na wysokim szczeblu społecznym obrażono i to tak po prostu uszło płazem. To co można powiedzieć o ludziach, którzy byli po prostu, jak to będzie po ukraińsku, chrześcijanami? No. Chłopami. No on pochodzi, on jest kozakiem rejestrowym i powiedzmy taką średnią szlachtą, ale nie tą najwyższą na przykład, tak? Czyli on zwrócił się do ludzi z problemem aktualnym dla wszystkich. Bardzo aktualnym. No wyobraź sobie, u każdego gdzieś tam szlachcice już narzucili pańszczyznę 6 dni w tygodniu, na przykład, tak? Poddaństwo 6 dni w tygodniu. Czyli musisz odrabiać powinności, pracować na tych fazendach, powiedzmy, w gospodarstwie folwarcznym. U kogoś innego znęcanie się na przykład. Pobili bez powodu, chcieli zabić, do czegoś zmusili. I jak ten przykład, że jak to Czapliński pod starości pozwala sobie przyjść do majątku szlachcica, również szlachcica, i zabrać mu tę kobietę, pobić syna publicznie, i tu jeszcze wychodzi, że on jest katolikiem, a tamten prawosławnym, i oto taki problem. I w Sejmie bardzo się z tego śmiali, mówili: no czego ty chcesz? A, Prawosławny, tak niby? wy jesteście kozakami, no nawet bycie prawosławnym to jedno, ale jeśli jesteś kozakiem, to kozaków w zasadzie szlachta niezbyt lubiła. To jeszcze gorzej? To nie tyle gorzej, co to jakbyś był parweniuszem, rozumiesz? A, to człowiek, który nie jest szlacheckiego pochodzenia przeważnie, jacyś niezrozumiali chłopi, ale trzymają broń. A w Rzeczypospolitej broń mogła nosić tylko szlachta i tylko szlachta mogła rządzić krajem. I tu nagle kozactwo, czyli kim wy jesteście, nędzarze. Co wy nam tu ogłaszacie? Zaraz jak powstaniecie, to wam znowu dołożymy i zamilkniecie. I tak się stało, że Chmielnicki ruszył i to wrzenie w ukraińskim społeczeństwie doszło do punktu, że wszystkim już wykipiało. U każdego działo się coś takiego, jakieś znęcanie się, i dlatego oni go wspierają. Chociaż relacje między kozactwem rejestrowym a nierejestrowym były bardzo napięte. I oni idą i wyobraź sobie, podchodzą i pierwsza bitwa pod żółtymi wodami. Byłem w żółtych wodach. To oni niedawno wyszli po prostu, tak wszyscy myślą. Nie pamiętam, kto tam był. Wybaczcie, niech żółte wody się nie obrażą, byłem w żółtych wodach. Mam wrażenie, że od 19 kwietnia 1648 roku nic się nie zmieniło. O, oni pielęgnują pamięć o tamtych czasach, rozumiesz? Cóż, powiem tak, tam czuć ducha bitwy. Widać, że ludzie wciąż tam walczą. Widziałem ten naprawdę ogromny, imponujący pomnik. Pewnie Chmielnicki, tak? Tam pewnie Chmielnicki i jeszcze jacyś pułkownicy, atamani, generałowie
Wszystko, co trzeba wiedzieć o pamięci historycznej w tym mieście, oprowadzał nas bardzo miły człowiek po żółtych wodach. Pokazywał nam ten pomnik. I co on zauważył w tym pomniku? Nie to, że to niby pomnik poświęcony wielkiej bitwie narodu ukraińskiego, w której pokonaliśmy Polaków, czy najeźdźców, czy jakkolwiek to sformułować. On mówi, o patrzcie, koń ma tam jaja. Jak się potrze, to będzie szczęście. Będzie szczęście. Będą zwycięstwa. No i co? Kimże my jesteśmy, żeby łamać lokalne tradycje? Oczywiście weszliśmy i macaliśmy te żelazne. Tak, to państwo z państwowymi tradycjami. Mówi się miejscowym, że trzeba to czcić jako zwycięstwo, a tu proszę po prostu jaja. No cóż. Pozdrawiam wszystkich z żółtych wód. Proszę, nie obrażajcie się. Na pewno jeszcze do was przyjedziemy, o ile nie wbije nas nikt na pal. Na konia. Po tych słowach. Nie posadzicie na tamtego konia. Więc tak, w żółtych wodach to była pierwsza bitwa, tak? To była pierwsza bitwa. To właśnie I żółte wody, one już wtedy nazywały się żółte wody. Czyli to aż tak stare miasto, czy nie pamiętam, czy to rzeka ma taką nazwę, czy po prostu okolica. Cóż, to stare dzieje, tam wszystko jest stare. Tam była Rada Korsuńska i tak dalej. i co? Bitwa pod żółtymi wodami. Kto przeciw komu, ilu naszych, ilu ich i jak to się wszystko skończyło? Cóż, liczby trzeba by sprawdzić. Naszych było około 20 000, tak? Tylu się zebrało. Kogo zebrano? Wszyscy byli na Zaporożu. No Zaporożców, tak. To nie było kozactwo rejestrowe. I tu ciekawa historia. Chmielnicki ich prowadzi, wybrali go przecież na swojego wodza, prawda? I on idzie, a Polacy myśleli, że zaraz spuścimy im łomot od razu. To w ogóle jakiś historyczny problem wszystkich najeźdźców, którzy do nas przychodzą. Że my, krótko mówiąc, w 3 godziny damy im popalić ile wlezie. Cóż, po prostu w tamtym czasie nie można nazwać Polaków po prostu najeźdźcami Ukrainy. Na Ukrainie mieszkali głównie Ukraińcy. Polska, no powiedzmy, to ludność, to była głównie szlachta, która tu przybywała, to byli urzędnicy, tak? I nawet przez długi czas Ukraina była bardziej pod wpływem szlachty ruskiej i ruskich rodów książęcych. Ale tak się złożyło, że w momencie powstania Chmielnickiego ci sławni Ostrogscy na przykład, tam zmarł. Wyobraź sobie, córka Wasyla Konstantego Ostrogskiego, Anna, została katoliczką, to znaczy była katoliczką, bo taka była tradycja w ich rodzinie. Dziewczynka będzie katoliczką, ponieważ jego żona była katoliczką. Właśnie, a wszyscy synowie będą prawosławni. No, tam Janusz też został katolikiem i wyobraź sobie, ona wzięła i swojego ojca, Konstantego Wasyla Ostrogskiego, wyciągnęła z rodzinnej krypty, ochrzciła w katolicyzmie i przewiozła do kolegium jezuickiego. Co? No i to było oburzenie dla ludzi, bo dla prawosławnego człowieka Już martwego? kości, po prostu kości, tak? I oto, spójrz, i w tamtym czasie, to był fanatyzm, to był dziki, dziki fanatyzm. A dla ciebie, skoro widzisz Ostrogskich jako ucieleśnienie swojego państwa, oni są prawosławni, są obrońcami prawosławia w Rzeczypospolitej, to byli bardzo potężni książęta, a tu po prostu takich traktują. I minął ten czas poufałości między szlachtą spolonizowanymi i skatolicyzowanymi ruskimi książętami czy ruską szlachtą, którzy żyli w poufałości z kozactwem, na przykład w czasach Sachajdacznego, to było normalne. Sachajdaczny zawsze był lojalny wobec Rzeczypospolitej. A nadszedł czas, że nie było już ani obrońców, ani takich ludzi i poufałość z kozakami już się skończyła. I oto zaczyna się ta bitwa i Polacy, tak jak mówisz, wszyscy najeźdźcy myślą, że zaraz im tu dołożymy. Nie udało się dołożyć. To było 16 maja 1648 roku. Nie wyszło. 10 dni później, 26, spójrz, tam powinna być bitwa pod Korsuniem. A nie, bo tu jeszcze jest napisane, tak, Korsuńska. 19 kwietnia do 6 maja. Stop, to ile? Oni bili się miesiąc? Nie, pokaż, mylisz się, to nie był miesiąc. Pierwsze zwycięstwa powstańców od 19 kwietnia do 6 maja 1648 roku. Bitwa nad Żółtymi Wodami, w której zginął dowódca polskiego oddziału Stefan. Potocki. Widzisz, jak się uczyłeś, według jakiego systemu? Nie wiem. Patrzyłem, to maj, 16 maja. To nieważne. To nieważne. To maj 48 roku. Jest już cieplutko, już prawie lato. I tu właśnie wojsko kozackie. Zginął też dowódca polskiego oddziału Stefan Potocki. To jakaś ważna szycha? Stefan Potocki oczywiście, ważna szycha. Tak, przecież był dowódcą całej tej wyprawy. Tak, i spójrz, problem w tym, że I tak, 15-16 maja, jak mówisz, dosłownie po 10 dniach bitwa pod Korsuniem. A, no nie, stop. A można zobaczyć, co tu piszą? Przecież najpierw rozbili jeszcze jeden garnizon. spójrz, może ta historia Ukrainy była wydana w Moskwie, kupiłem ją w 2009 roku I już potem pod Piławcami i Żółte Wody. No dobra, zróbmy tak według chronologii. Bitwa nad Żółtymi Wodami. Niech będzie kwiecień, tam maj. Tak, i po kilku, tam tydzień, 10-12 dni minęło i uderzyli właśnie pod Korsuniem. I znowu zwycięstwo. W czym problem? Polacy myśleli, że kozacy
Uwaga, do niewoli trafili polscy dowódcy. Tak. Myśl Potocki, kto to? Syn, brat, mąż Nie wiem, kto tam u nich kim był. Było ich tam wielu, i Kalinowski. bo Stefan Potocki to syn. To syn Mikołaja Potockiego. Czy Marcin? Marcin powinien być albo Mikołaj. No więc M. Potocki już trafił do niewoli. Tak? A Stefan to znaczy to jego syn. No, nie będziemy się w to zagłębiać. To ciekawe postacie, bo potem mają osobistą urazę do Chmielnickiego. Tak. No i oto, jak to się zaczyna. Polacy myśleli, że kozacy znów zajmą tę swoją zwykłą pozycję, że będą szli taborem. I kozacy zawsze przegrywali. Zawsze przegrywali. No, przegrywali wszystkie takie bitwy, bo nie mieli konnicy. I nawet jeśli tabor był silny, tak zwany Wagenburg, gdzie ustawia się wozy i worki, to oni rozstrzeliwali ich artylerią. Polacy po prostu strzelali, no, wojsko koronne waliło z armat, a potem wjeżdżali ciężką jazdą do taboru i po wszystkim. A tu Chmielnicki, który uczył się w kolegium jezuickim, był w Europie, widział wielu mądrych ludzi, był w niewoli tureckiej, Znał język turecki? znał język turecki, znał także tatarski. Świetnie opanował łacinę i oczywiście polski, co było całkowicie logiczne. Wyobraź sobie, że on stara się o pomoc Tatarów krymskich, a konkretnie Hana Krymskiego, ponieważ bardzo potrzebuje konnicy. Han ostatecznie się zgadza. I wyobraź sobie bitwę, oni nie wiedzą o konnicy i dostają raz, a pod Korsuniem drugi. Koniec. Potem Zobacz, co tu napisano. To są paralele historyczne, niesamowite, jak historia kołem się toczy. 11 do 13 września 1648 roku. Bitwa pod Piławcami, wojska polskie uciekały wraz z dowódcami. Kozacy zdobyli 90 armat, zapasy prochu i broni, konie i inne mienie o wartości około 10 milionów złotych. Po ucieczce piławieckiej Polaków ironicznie nazywano Piławczykami. To jak czornobaiwka, wiesz, czornobaiwka, nie ma co czornobaić. szmobiacy zmobilizowani. I to są właśnie te paralele. Cóż, wróg był wtedy nieco inny, prawda? Jeśli po prostu zestawimy głównych bohaterów, powiedzmy te postacie, to tak to właśnie wygląda. I ta bitwa pod Piławcami, stąd nazwa Piławczycy, to była taka obelga, że my już wtedy, No już wtedy robili sobie żarty. a na czym polegał żart? To była bitwa, która pozwoliła Chmielnickiemu ruszyć na zachodnią Ukrainę. Zebrali ogromną armię, zwołali 40 000 pospolitego ruszenia, czyli szlachtę, całą szlachtę zebrali, ściągnęli ich gdzieś z centralnej Polski. Takich, co nigdy na oczy nie widzieli kozaków. I mieli to poczucie wyższości, wiesz, że zaraz tym kozakom znowu dołożymy. Kim oni w ogóle są? Znowu ich tam zapędzimy, niech pasą swoje owce na przykład. I ruszają. 40 000 pospolitego ruszenia. Potem jeszcze do 10 000, Polaków? no Polaków tak. Polskiej szlachty. Czyli zaczęli mobilizację, tak? Mobilizacja to była mobilizacja. To była mobilizacja dla szlachty. Pospolite ruszenie to była bardzo poważna sprawa. Jesteś szlachcicem, musisz walczyć i tyle. Teraz cię zmobilizowali, idziesz, bo służysz królowi, służysz koronie i w ten sposób walczysz. Ale rzecz w tym, że nawet ruska szlachta, nasza szlachta, zarówno ruska, jak i polska szlachta na Ukrainie, kozacy, mieszczanie czy chłopi, wszyscy cierpieliśmy z powodu zagrożenia Tatarów. Dlatego wszyscy musieli przyjąć tę mentalność, bo powiedzmy, że w niewolę tatarską mógł trafić każdy, czy to jakiś lokalny książę, czy starosta, czy polski szlachcic katolik, czy prawosławny chłop, wszyscy. I dlatego trzeba było ze sobą współpracować. A polska szlachta na terenach dzisiejszej Polski zajmowała się wyłącznie interesami. Oni przez długi czas w ogóle nie wojowali. I kiedy ruszali, w podręcznikach piszą 40 000 pospolitego ruszenia, jakieś 8 000 najemników z Niemiec. Cóż, ze Szwajcarii również. To było wojsko najemne, profesjonaliści. Ale trzeba się nad tym zastanowić. No dobrze, 40 000, 50 000, ale kto obsługuje taką armię? Przecież trzeba dotrzeć na miejsce, rozbić obóz. To nie tak jak teraz, że jest linia frontu, droga, dowożą zaopatrzenie i tak dalej. Trzeba gotować posiłki, to wojsko musi się jakoś przemieszczać. Wyobraź sobie 50 000 ludzi, którzy zostawiają po sobie tyle, no wszystkiego. A była z nimi jeszcze czelać, służący, to kolejne 50 000. Przy każdym, tak? Tak, przecież trzeba... To Giermek? Tak, Giermek, on też. On jest sługą w tym sensie, że to niezwykła czelać, to służący. I wyobraź sobie, to minimum 2 razy więcej. Oj, minimum plus 50 000. Samych tych sług, czeladzi, którzy idą za tobą. Tabor, tak, można tak powiedzieć. I to już jest 100 000. I jeszcze opowiadają, cóż, to już taka historia tylko dla dorosłych, można rzec, że kiedy tak szli, To jeszcze kobiety ze sobą brali, tak? a zabrali ze sobą prostytutki. Boże, na pewno nas skasują za jakiś seksizm. O, pili przy tym bardzo dużo wina.
I jak mówią świadkowie tamtej bitwy, gdy szli pod Piławce, myśleli, że skoro zebrali taką wielką armię, to teraz na pewno ustawią do pionu Chmielnickiego, tego powiedzmy Parweniusza i tych wszystkich kozaków. Można powiedzieć, że uważali ich wręcz za jakieś barany. To znaczy uważali ich za ludzi gorszego sortu. Tak, bo jak mówię, oni ich nigdy nawet na oczy nie widzieli. Nie wiedzieli, kim są kozacy. I tak szli, a dowódcami było 3 ludzi, którzy nie mieli pojęcia o rzemiośle wojennym. Był tam książę Dominik Zasławski, był taki, wiesz, może nie tyle leniwy. Znasz ich wszystkich z imienia. Cóż, po prostu kiedyś o tym czytałem, tak. To był jakiś ówczesny polski minister spraw nadzwyczajnych, jak Szojgu. Nie, to była sama góra, rozumiesz? Tam zginął Potocki na przykład, ktoś inny był ranny. I wtedy wyznaczyli tego Dominika Zasławskiego. Nawiasem mówiąc, Zasławscy to dawny prawosławny ród książęcy. Tak jego. Potem był Ostroróg, słynął ze swojego wykształcenia, to znaczy był bardzo, no, po prostu mądry. I był jeszcze trzeci, zapomniałem nazwiska, a Chmielnicki, widząc ich 3, powiedział o nich tak. Jeden to Pierzyna, drugi Dziecina, trzeci Łacina. I o Zasławskim mówi, że to Pierzyna. To znaczy, że jest miękki do niczego, no nie nadaje się do wojaczki. Dziecina, bo jeden z nich był bardzo młody wiekiem, czyli żaden z niego wódz. No i Łacina. Człowiek wykształcony, studiował na uniwersytetach, w kolegiach, ale o wojnie nie ma pojęcia. I podczas gdy ci dowódcy szli, Polacy myśleli, że znowu tym kozakom dołożymy, bo przecież są najemnicy. Rozbili obóz, myśleli, że wszystko będzie spokojnie. Nie było żadnej organizacji. 3 dowódców, brak organizacji, nie wiedzą co robić, piją sobie wino. Są tam prostytutki. Szli jak na jakieś wesele, na imprezę. Myśleli, że to będzie od tak, po prostu. I to kozactwo to wykorzystało, zaczęli tam atak. Często myślano, że kozactwo zawsze będzie w defensywie. Chmielnicki nie chciał tak myśleć. Do tego pomoc Tatarów, czyli konnica. I pod Piławcami myśleli, że Han sprowadzi całą ordę, jakieś 40 000, 50 000 i się przestraszyli. I tak zaczęli uciekać, dostali łomot, oberwali tam i to by było na tyle. Uciekli i zostawili wszystko. Zostawili swój tabor. Mówią, że tabor miał jakieś 6 kilometrów długości. Tak, taki był długi. Czym zakończyła się ta kampania 1648 roku? Bo widzę, że najpierw było oblężenie Lwowa, a potem oblężenie Zamościa. Czyli bitew już nie było, były jakieś... Spójrz na Piławce. Co one dają? Bitwa pod Piławcami. To otwiera drogę. Żółte Wody to było pierwsze. To zwycięstwo, które dało możliwość pójścia dalej, czyli podnosi twojego ducha, ducha walki. A bitwa pod Piławcami to zwycięstwo, to całkowite zwycięstwo. Zwycięstwo było nad wojskiem Rzeczypospolitej. I w tym przypadku Chmielnickiemu otwierała się droga do wszystkich ziem zachodnioukraińskich. Bo właśnie wtedy, gdy szlachta zebrała całe to wojsko, chcieli postawić krzyżyk na Chmielnickim i koniec. I po tym mówiono nawet, że tam szlachta uciekała już za Wisłę, tam na etniczne granice Polski. I że już w Warszawie, Krakowie przygotowywano się, że oto kozacy idą i tutaj. Cóż, historycy mówią, że w zasadzie mogli tu dojść. Mogli, ale to już byłaby zima. Byłoby bardzo trudno walczyć na wrogim terytorium. Tym bardziej, że Chmielnicki tego nie chciał. Walczył przeciwko szlachcie, nie walczył przeciwko królowi i nie walczył przeciwko Rzeczypospolitej. On jako po prostu wasal, który służy królowi, chce walczyć o swoje prawa, o swoje przywileje, o sprawiedliwość, która zaczęła się od jego osobistej sprawy, a przerodziła się w taką bardziej ludową, kozacką, stanową. No i widzę, że oni się o coś dogadali, tak? Idą dalej spod Piławiec, droga się otwiera. Lwów. Chmielnicki oblega Lwów, trzyma go w oblężeniu. I mówią, że gdy trzymali Lwów w oblężeniu, nie chciał go brać szturmem. To znaczy nie chciał go zdobywać, a wziął tylko kontrybucję, czyli opłatę. Płacicie pieniądze, 1 000 000 złotych. tam piszą 1 000 000. Cóż, ja znam 220 000. 220 000. Cóż, ja te dokumenty No to jak zawsze na Ukrainie napisane 220 000, był 1 000 000, gdzieś coś u kogoś zostało w kieszeniach. czytałem to też u Serhija Płochija. No, niech będzie 1 000 000, niech 220 000. Tylko po jakim kursie? Nie rozumiem. No tak, po jakim kursie? Jaka prowizja? To takie tam... I na przykład niech będzie 1 000 000, tak? Tam 220 000, 1 000 000 złotych wzięli kontrybucji. I mówią, że Chmielnicki nawet w tym momencie zapłakał. No, zapłakał nie dlatego, że dali pieniądze, ale przez trudną sytuację oblężonego Lwowa. To znaczy on się tam uczył się w kolegium jezuickim. Czyli jest tam jeszcze warstwa mieszczańska Ukraińców, czyli Rusinów, nawet prawosławnych Rusinów. I mówią, że ale przecież nie mógł pokazywać emocji i trzeba było brać. I zdobyli Wysoki Zamek. Wysoki Zamek, potem już tam wzięli Wysoki Zamek szturmem. Lwowianie zapłacili te pieniądze.
I w tym momencie też we Lwowie Lwów zbierał wojewoda ruski Jarema Wiśniowiecki. To bardzo ciekawa postać, o której też trzeba mówić w tym momencie narodowo-wyzwoleńczej, powiedzmy, walki. Nie chciał pod Piławcami zbyt mocno wesprzeć właśnie tego Dominika Zasławskiego. I nawet pod Żółtymi Wodami nie bardzo kwapił się ze swoim wojskiem, bo chciał osłabić swoich konkurentów. Tak, on nawet mierzył w koronę króla Rzeczypospolitej i kiedy Lwów odblokowano, czyli no odeszli, trzeba gdzieś przeczekać. Oto już zima się zaczyna. I jeśli się nie mylę, co tam dalej będzie bitwa? Zamość? Oblężenie Zamościa, po którym nastąpił zawarcie rozejmu, prawda? Tak to sformułowano. Oblężenie Zamościa. O, tak się zaczyna. W Zamościu siedzi Jarema Wiśniowiecki. Tam trzyma obronę, a w Zamościu był bardzo mały kontyngent szlachecki, czyli wojska. I w tym momencie radykalna część kozactwa, oni zawsze, no, były takie stronnictwa u kozaków, które chciały wszystkich wyrżnąć. Wszystkich tych Polaków, szlachty, trzeba brać szturmem. A Chmielnicki to człowiek z autorytetem, dyplomata. On doskonale rozumie. Centrysta. Tak. Mówią, że uczył się w kolegium jezuickim i tam go nauczyli, jak zarządzać psychologią tłumu. Czyli jezuici to wielcy psycholodzy, powiedzmy, no tak. Specjaliści od NLP. Wpływają na ludzkie umysły, tak? I on, mając te wszystkie narzędzia wykształconego człowieka, rozumie, jest czerń kozacka, czerń to ci kozaccy chłopi, no. Oni chcą emocji, chcą czegoś szybko. Jest starszyzna kozacka, która tego nie chce, chce się dogadać, zachować status quo czy przywileje. Pozwolić Polakom właśnie zachować twarz. Byli tacy, no powiedzmy, a byli tacy, co chcieli cisnąć do końca i on dał im szansę, proszę bardzo, szturmujcie Zamość. A Zamość był bardzo silnie ufortyfikowaną twierdzą. I Zamość to już etniczna granica Polski. Czyli to już wyszło poza wojnę wyzwoleńczą, powiedzmy, w stronę wojny, Zamość, czy jeszcze istnieje? Można sprawdzić gdzie. a istnieje, tak, istnieje. Jak sprawdzisz, to zobaczysz, że to bardzo ciekawe miasto. Zbudowano je zgodnie z włoską tradycją fortyfikacji. To taka gwiazda, były tam bastiony, no tak. Więc dla kozaków zdobycie go było niezwykle trudne. I szturmowali, ale nie zdobyli. Tam siedzi To jest za Ukrainą. Jeremi Wiśniowiecki. Tak, zobacz, jak daleko zaszli. No, za Ukrainą w dzisiejszych granicach. Bo wtedy Ukraina sięgała nieco dalej na zachód pod względem etnicznym. I wyobraź sobie, siedzi tam Wiśniowiecki, a z odsieczą idzie król Jan Kazimierz. To brat Władysława IV, a Chmielnicki zwracał się właśnie do Władysława IV, który zmarł w maju, gdy wybuchła wojna. Tak, a on chciał nie tyle rozejmu, co uspokojenia szlachty i wspólnej wyprawy z kozakami na Turków. Uderzyć na przykład na Tatarów krymskich. Słuchaj, opowiadasz mi to teraz, a ja pamiętam twoją wcześniejszą analogię do gry o tron i widzę, że to faktycznie jest jak gra o tron. Jakiś brat, ktoś umarł, zaczęli się bić. Potem uznali, że razem ruszą na Turków. Ale jak tu iść na Turków, skoro dogadali się z Tatarami, a Tatarzy i Turcy to przecież no... Tak to właśnie wygląda. Spójrz, król Władysław IV chciał zorganizować wyprawę na Imperium Osmańskie razem z kozakami. A tu nagle okazuje się, że kozakom chcą odebrać ich wolności, no i zaczyna się taka, no... I co on chce zrobić? Nie może wystąpić przeciw szlachcie, bo król w Rzeczypospolitej nie miał aż takich wpływów. A szlachta się zastanawiała, czemu on chce ugody z kozakami, żeby utrzeć nosa szlachcie. I nie pozwolili Władysławowi IV tego dokonać. Gdy zmarł, nastał Jan Kazimierz, który postawił na bezkompromisową walkę z kozactwem. I ta bezkompromisowa walka zebrał siły. On, nawiasem mówiąc, był kardynałem, wyobraź sobie, był kardynałem, nawet papież, Co to znaczy kardynał? no kardynał. To znaczy, no przy papieżu są kardynałowie, to najwyższa godność po samym papieżu. I on te święcenia kapłańskie, papież rzymski nawet mu odebrał specjalnie, żeby mógł zostać królem Rzeczypospolitej, czyli świeckim, no władcą, A niby nie wolno, tak, jeśli jesteś księdzem, no duchownym? tak, duchownym, no w ogóle kardynałem. I on wtedy, koniec, zagorzały katolik, bezkompromisowa walka. I zbiera wojsko i rusza na pomoc Jeremiemu Wiśniowieckiemu pod Zamość. A Chmielnicki co wtedy myśli? Nie będę siedział w miejscu, pójdę, To do domu. nie, przejdę do obrony, do obrony pójdę właśnie w kontrofensywę na niego, żebyśmy się gdzieś spotkali, a nie tu pod Zamościem. I spotykają się pod Zbarażem, nie z Barażem, a z Borowem. Tam potem będzie ugoda zborowska. I właśnie się spotykają i tam, już nie pamiętam, zaczyna się może nie aż tak silna jakaś bitwa. Han krymski Islam Girej zdradził Chmielnickiego. Zaczął on negocjacje. Cóż, właściwie zrobił wszystko dobrze.
Jeśli patrzymy oczami Hana Krymskiego, że realizował swoje interesy, to zrobił dobrze, jako władca postąpił słusznie, bo Chmielnicki mógł stać się zbyt silny i potężny. No, czyli on skłonił ich do negocjacji, tak? I on Nic nie powiedział Chmielnickiemu, przeszedł, że tak powiem, na stronę Jana Kazimierza i powiedział: koniec, odchodzę. Mówią, że mu zapłacili, on jeszcze ograbił nasze miasta i krótko mówiąc poszedł. I Chmielnicki został bez konnicy. I w tym momencie co on myśli? Od razu pójść na równoległe negocjacje bez Tatarów, znów z Janem Kazimierzem i dochodzą do porozumienia. Jan Kazimierz nie miał wielkich sił, by iść przeciwko kozakom i Chmielnicki nie miał tej siły, nie miał pomocy Tatarów, krymskich, konnicy i mówią koniec rozejm, ale ten rozejm został narzucony właśnie przez naszą ukraińską stronę królowi Rzeczypospolitej. dlatego na naszych warunkach. Na naszych, tam bardziej na naszych warunkach. Nie żeby w pełni mogli, ale wyobraź sobie, Przeproście Bogdana Chmielnickiego, tak? tak, nie, tego nie było. To nie był pierwszy punkt. Tam jest historia, że Odjął. jego syn Tymosz razem, no ojciec to Chmielnicki. On swoją drogą to jakiś ciekawy gość. On tam przecież też nieźle namieszał, nie? Mówią, że Helena, Olena zmarła właśnie przy udziale Chmielnickiego młodszego Tymosza. Cóż, była dla niego jak macocha i nie lubił jej. Może tam jeszcze zazdrość czy coś, ale nie o tym mowa. I młodszy Chmielnicki, no to starszy syn Tymofiej, Tymosz. Chmielnicki nie jest suwerennym księciem, nie jest suwerennym władcą. Jest on wasalem króla Rzeczypospolitej, biorąc to pod uwagę prawnie. I walczył jako wasal o swoje prawa przeciwko szlachcie, o swoje prawa, nie niszcząc Rzeczypospolitej, lecz by mieć prawo zarządzać swoją ziemią. Czyli kozactwo, te przywileje na swoich ziemiach. I w tym momencie to ważny moment. Czyli nie było, mówiąc umownie, żądania suwerenności. Nie, nikt tego nie rozumiał i nie wiedział, tego nie było. To były jakieś tam idee. No tego nie było w pełni. Widzimy nawet transformację Chmielnickiego. Mówi się, że początkowo był lojalny. To znaczy walczył przeciwko samej szlachcie, a nie przeciwko królowi. I oto co się dzieje. Adam Kisiel to taka postać, wojewoda kijowski, prawosławny, szlachcic, powiedzmy Rusin, ale stał po stronie Rzeczypospolitej. I mówił Chmielnickiemu, no co ty robisz, po co te bunty, zacznijmy negocjacje. I kiedy szli tam w obozie pod Zborowem właśnie do króla podpisać tę ugodę zborowską, Chmielnicki i dwóch Chmielnickich, czyli jego starszy syn i sam Bohdan, szli na przedzie delegacji. To znaczy nie Kisiel szedł z przodu, jak nakazywały zasady, żeby pokazać, że idziemy na rozmowy, a ja jestem pośrednikiem. On szedł na przedzie na dwóch białych koniach arabskich. To znaczy to było wręcz monumentalne i mówią, że no Jan Kazimierz przemówił jak suzeren, jak ojciec przemówił. Dość już tego robienia, pora byś już posłużył Rzeczypospolitej, a my okażemy ci królewską łaskę. Cóż, mniej więcej tak to ujęto. A Chmielnicki wtedy, jak mówią, odpowiedział: No uhu. Widziałeś, jakie mam konie? Co ty będziesz mi tu? Ja ci zaraz jeszcze 4 razy. Podpisuj dokumenty, które kazałem. gdyby tak powiedział, spodobałoby się to kozackiej czerni. Bardzo by się spodobało, ale on musiał przecież zachować równowagę i zamiast mówić językiem prawniczym, tymi wszystkimi zwrotami wasza miłość, od razu powiedział pewnie z uśmiechem: wymownie przemawiasz królu. To znaczy, no dobrze gadasz królu. Nie powiedział tam wasza wysokość i tak dalej, tylko przyjechałem. Od razu złamał zasady Postawił go na miejscu. Tak. i zostaje podpisana ugoda zborowska, gdzie rejestr kozacki wynosił 40 tysięcy. Wcześniej było tam 6 tysięcy, 5 tysięcy, 20 tysięcy, a tutaj nagle Ile to było? 40 tysięcy, 40 tysięcy. I ugoda zborowska, jest tam oficjalny dokument, każdy może sprawdzić, pobrać, jest ogólnodostępny. Swoją drogą można tam znaleźć swoje nazwiska, jeśli się wpisze, może są tam przodkowie albo O, to ciekawe, no mów. tak, to 1649 rok zborowski. I oni podpisali listy? Tak, rejestr zborowski. Tak, co to oznacza? Było tam 37 700 nazwisk. To oznacza, kto jest kozakiem. Kto jest kozakiem. I teraz można gdzieś znaleźć ten dokument? Zdigitalizowany dokument 19 A jest jakaś strona albo link, będziemy mogli dodać do... Tak, dodamy. I świetne jest to, że przez komputer można zrobić tak. Ctrl+F i wpisujesz nazwisko. Szukajcie nazwisk. I czasem jest, a czasem nie ma. To znaczy, ale to nazwisko już z XVII wieku, więc to wielkie źródło demograficzne. 37 700. I wyobrażasz sobie, czym jest rejestr kozacki? Wojsko kozackie. Niektórzy lubią mówić, miał tam 500 tysięcy, a on do Warszawy, prawie do Berlina, do Paryża nie mógł dojść. Cóż, 500 tysięcy to ogromna liczba. Maksimum, co mógł zebrać, to było 300 tysięcy, a te 300 tysięcy to nie było samo kozactwo.
Jacyś chłopi, zwykłe, pospolite ruszenie. Zgadza się, bo trzeba mówić powstanie kozacko-chłopskie. W czasie, gdy szło kozactwo, chłopi w swoich stronach, tam gdzie żyją, biją szlachtę. Zabijają tę szlachtę, biją wszystkie inne narody, które tam są, to oni grabią. Czyli zaczyna się powstanie chłopów, którzy mają już dość tego, że się ich wyzyskuje, rozumiesz? I oni wstępują do wojska Chmielnickiego. Pojawiają się jacyś mali atamanowie, oni do niego dołączają. On ich wykorzystuje oczywiście, bo to będzie wielka uzbrojona masa. A Ture jest na 40 000. I te 300 000 walczących to nie sami kozacy, Wyobrażasz sobie, i jak im to teraz dalej tłumaczyć? a to już pokazuje, jaka będzie siła dyplomatyczna, autorytatywna siła samej osobowości takiej postaci jak Chmielnicki. Bo dobrze rozumiem, że tym 40 000 kozaków płacą pieniądze, żołd, mają jakiś specjalny status. Cóż, po pierwsze, zostali zwolnieni spod jurysdykcji królewskiej, no powiedzmy nie tyle jurysdykcji. Trzy województwa, kijowskie, czernichowskie i bracławskie, jeśli się nie mylę, te województwa miały zostać wolne od wojsk króla Rzeczypospolitej. Rządzić na tych ziemiach mogła tylko szlachta ruska, szlachta prawosławna. Unia na tych ziemiach zostaje zniesiona. Hetman jako głowa tego terytorium ma prawo do wojska liczącego 40 000 i są to ludzie wpisani do rejestru. To oznacza, mówiąc umownie, że to szlachta, to nowa szlachta, 40 000. I wyobraź sobie, ci chłopi, którzy się ukozaczyli, nie ma ich na liście. Tak, i jaka jest ich reakcja? Na listę trafili najlepsi. Oni potem stworzyli właśnie, no powiedzmy, przyszłych ludzi, władzy, urzędników, tę przyszłą ukraińską szlachtę. I jaka reakcja? Nie podoba im się to. Uważa się, że Chmielnicki zdradził, że ich zdradził. Wszystkich całkowicie. I zaczynają się pewne powstania. I Chmielnicki zaczyna im ścinać głowy, odrąbywać ręce. I trzeba było tak robić, bo trzeba było dotrzymać warunków. Tak. No tak, taka dyplomacja była w tamtym czasie, dobrze rozumiem? Takie to były czasy. No wyobraź sobie. Oni są uzbrojeni. Grabią na przykład klasztor. Prawosławny klasztor. Bywało i tak. Zaczęło się szabrownictwo. Tak, tak. I co robi Chmielnicki? Wydaje rozkazy, żeby nie ruszać klasztorów na przykład. I tak, rok 48, 49, początek wojny narodowo-wyzwoleńczej. Wszystko super pomyślnie. Zajęli wszystko, co mogli. Lend-lease od Polaków. 1 000 000 złotych za oblężenie Lwowa. Zajebiste, no, W 49 już. Ugoda zborowska. mówię przecież 48, 49, ugoda zborowska na genialnych dla nas warunkach. I podsumujmy. Jakie nastroje panują wtedy w społeczeństwie ukraińskim? Jakie nastroje ma wtedy Bogdan Chmielnicki? Do czego to wszystko zmierza? To wszystko? Czyli tak jakby oddychamy z ulgą? Nie, tam. Nie, to przecież rozejm. To tak naprawdę dopiero początek. Jeszcze nic nie zaczęliśmy? Tak, wyobraź sobie, ile zwycięstw odniósł Chmielnicki, ile zwycięstw odniosło w ogóle kozactwo. Wjeżdżając uroczyście do Kijowa, tak, tam w styczniu 48 roku. I był tam patriarcha jerozolimski i on go nazwał Illustrissimus Princeps, czyli najjaśniejszy pan, można tak powiedzieć, jak najjaśniejszy książę. A to oznacza już suwerennego, czyli suwerennego władcę. I on po tym wszystkim zaczyna już czuć, że aha, nie jestem tylko poddanym wasalem walczącym o swoje przywileje, mogę być już niezależnym władcą. I dlatego są takie słowa. I apetyt rośnie w miarę jedzenia? Mówią tak, otóż cóż, ja też ich używam, ale mówią, że nigdzie nie jest to tak zapisane. To ze słów jakiegoś tam poselstwa było, czy Polaków, że nazwał siebie samowładcą ruskim. Czyli, że tylko on ma prawo tutaj właśnie rządzić Rusią. Aż po Wisłę, czyli nawet Lwów, Chełm i Halicz. To będzie moje księstwo. Tak odpowiedział polskiemu poselstwu i spójrz, takie nastroje. 50 lat w 1600 tam, kiedy był jeszcze Sachajdaczny, kończy się ta epoka kozackich wypraw morskich, bitwa pod Chocimiem, kiedy kozactwo pod wodzą Sachajdacznego, powiedzmy, uratowało Rzeczpospolitą. Kozactwo uważano za obrońcę Rzeczypospolitej, ojczyzny. I tu nadchodzi moment, kiedy te wszystkie książęce rody prawosławne przeszły już na katolicyzm albo wymarły, jak ostrogscy na przykład po linii męskiej. Nie ma już obrońców prawosławia. I kozactwo zostaje w sytuacji, w której chcą je zlikwidować. Mieszczanie w miastach są bardziej uciskani. Jeśli jesteś katolikiem, masz prawa, obcokrajowcy. Nawet Niemcy mieli więcej praw. Prawosławne duchowieństwo też, status quo, czyli nie wiadomo co. I tu bitwa, zwyciężają i tu chłopi powstają.
Wyobraź sobie stan mieszczański, mieszkańcy miast, oni mają swoją wizję, duchowieństwo ma swoją wizję i chłopi, którzy są radykalnie nastawieni, oni wszyscy i kozactwo. Jest starszyzna kozacka i jest też czerń. I Chmielnicki pośród tych wszystkich 5 elementów potrafi ich tak zgrupować, żeby skierować ich właśnie w tę wojnę, a gdzieś tam się wycofać. I wtedy wyobrażasz sobie, że to, cóż, przed chwilą był tu polski szlachcic, a teraz go nie ma. I przez 6 dni w tygodniu nie musisz odrabiać tej pańszczyzny. No super. Tak, i rozumiesz, że idzie tu kozactwo, które znasz, to jest coś bliskiego, tak. I możesz wstąpić w szeregi kozactwa i stać się niemal kozakiem. Cóż, potem, jak widzimy, ugoda zborowska, bo to polityka międzynarodowa, nie można tak po prostu tego zrobić, tak? Ale nabierasz tych, Kozak nie z gumy. no cóż zrobisz, właśnie ruskich cech, ukraińskich we współczesnym języku. I dlatego perspektywa była bardzo dobra. I Chmielnicki właśnie w 48, 49, a zwłaszcza w 50 roku myślał, co robić. Ponieważ w tym momencie przekroczył już te granice, jak to mówią, Rubikon został przekroczony, nie można już zawrócić. Kozactwo nie będzie już zwykłymi poddanymi, takimi poddanymi. I na Ukrainie są już takie nastroje, że trzeba czegoś własnego. I dlatego niemal natychmiast, gdy zaczynają się negocjacje, prowadzi je i z carem moskiewskim, i z osmańskim. Cóż, to co czytaliśmy, że ma prawo samodzielnie prowadzić dyplomatyczne Samodzielnie, tak? stosunki. I on chce już naprawdę stworzyć własne państwo. Później. Najpierw powiedziałem, że narodowo-wyzwoleńcza walka to termin głośny, taki bardzo głośny, wymowny. Jest akademicki i to jest nasz współczesny termin. Z XX wieku, z XXI wieku. W XVII wieku nie nazywali tego walką narodowo-wyzwoleńczą. Oni tego nie rozumieli. To my teraz, patrząc na wiek XIX, XVIII i XVII, widzimy, że tamte wydarzenia sprawiły, że pojawiła się możliwość stworzenia w przyszłości państwa ukraińskiego. Nawet w hymnie śpiewamy teraz, że jesteśmy bracia z kozackiego rodu. Mówimy o wielu miastach Ukrainy, weźmy choćby Sumy, po prostu tam mają drugi wers. U nas drugi wers. Kozackie miasto Ukrainy. Spójrzcie na herby wielu obwodów, na przykład Zaporoża. Tematyka kozacka. To muszkiet. Szabla, łuk się tam znajduje. Czyli są wszystkie motywy kozackie. Więc dla nas hetmańszczyzna to Fundament. fundament. Nawet jeśli Ruś Kijowska to jest to tak odległe 1000 lat temu, a XVII wiek to dla nas i pieśni, dawne czasy, to już jest bardzo ciekawe. Zachowały nam się świątynie z XVII, Wieku. Żółte wody, proszę bardzo, można pojechać potrzeć jaja koniowi. ale takie były czasy. Bo gdyby go nie było, na przykład gdyby wszystko było w porządku, rozejmy z kozakami, być może na tej ziemi Jarema Wiśniowiecki na lewym brzegu stworzyłby własne królestwo i nie wiemy, jakby to się potoczyło. To już jest, wiesz, gdyby, Gdyby tylko, tylko gdyby. bo gdyby to już tylko fantazja. Jest taki gatunek, nazywa się realpolitik. Jest historia alternatywna. Alternatywna, Historia na podstawie realpolitik. Fanfiki o historii, mówisz? nie tak. Ale oni nie biorą tego tak po prostu, wiesz. Usiadłem i myślę, a co gdyby? Analitycznie. Analitycznie. To bardzo ciekawe. Na przykład czytałem książkę polskiego historyka, który pisał właśnie w tym gatunku. Nie sądziłem, że można to zrobić aż tak ciekawie. On przytacza tam wszystko, to o relacjach Polski i Niemiec, tak w kontekście przytacza, co by było, gdyby na przykład Polacy na przykład nie zawarliby u nas, nie zawarliby sojuszu z Francją na przykład i z Brytanią, a zawarliby sojusz z III Rzeszą na przykład. Co by było? Pokazuje, że do tamtego momentu Rzesza odnosiła się dobrze do Polski, że były nawet afisze, plakaty, gdzie stoi polski orzeł, niemiecki orzeł. To był niemiecki plakat i wyśmiewają czerwonego koguta, a to na przykład Francja. Czyli były takie tradycje, mówi, że tam na pogrzeb do Piłsudskiego przyjechała ogromna delegacja z Niemiec. Potem był tam śpiewak, taki znany w Polsce w tamtym czasie, występował w Niemczech na przykład. Mówi, że były takie możliwości, że można było stworzyć sojusz i mówi, że gdyby tak było, wojna nie przetoczyłaby się tak przez nasze terytorium, a tak podzielili ją przecież ze Związkiem Radzieckim. I walcząc przeciwko ZSRR trzeba było przejść przez całe terytorium Polski. Mówi, że gdybyśmy byli na granicy, to byłoby o 600 kilometrów bliżej do Moskwy, a do tego jakieś 90 polskich dywizji by pomogło, zdobylibyśmy Moskwę. A potem on, jak to mówi, wykręca się w ten sposób. Obaliliśmy, A potem Hitler rozwija swoją zabiliśmy niby Hitlera. technologiczny nazizm. Ci goście, którzy tracili pieniądze, energię i siły na dopracowanie rakiet V2, angażują swoje umysły w cybernetykę.
powstają technologiczni żołnierze roboty. I to się jakoś tak kończy, nie? Nie, on myślał, że skończy się tak, że Niemcy będą obrywać i oni akurat przejdą na stronę aliantów. Aha. I on podaje przykład. No. Włochy tak zrobiły, Rumunia tak zrobiła. Rumunia, która była sojusznikiem Niemiec, ale tak zrobiła i wystąpiła przeciwko Niemcom. I teraz widzimy, że nikt nie mówi, że Rumunia była tam sojusznikiem. A Węgrzy, Madziarzy walczyli do samego końca. I mówią, że za to odebrano im terytoria i takich zostawiono. Trzeba było przejść wcześniej. Cóż, to tylko przykład. I gdyby tak pofantazjować, gdyby tam Chmielnicki nie powstał, ale to gdyby nie mogło się wydarzyć. Bo procesy zaszły już tak daleko, że on po prostu jakby podpalił cały ten proces.